New Hope Ministry International latsiam king bammei guayna ta thuan riu e. Isaiah 55 tuang 3 khou kumna hy e: Ai rui samei hei ntau king o, kumna akhou guang o, nangniw ringh puni. Kathiak khat khou hamh mak puni, baihmei aniu taanmei khou rui, kahawmei laatowmei khou rui, nsuai mbaanvmei khou rui, aman mbaanv thaymei laatow ngam e twmei swn aniu khou pat re. Tiki hei tei sarapmei de. Tabui nungc sini aniu rui laatowmei le taanmei khou rui pian parimei laatow khang hamh e. Tiki ringhpouc khou han guang dat datna, Ravguangc lat rui tabui sa cho twmei swlou khang Isaiah rui aniu ta kabai e. Kanganv maekmei ramzian khatni katuang lwmlou nuhmei tei rui kahu nungc David ta nzianlou kan kum, aniu ta ni nzian bam e. Kumna kakhou guang khang aniu ta kau bam e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc khwan swna kakhou guang thay khang kazulou diu o. Thuanc ku the.